até meujeuet-jeuet lé. Coba bayangkan bagaimana terurai air mata mereka-mereka yang telah kembali di hadapan Allah. Tiep malam geurok ié mata, geumoe weueh seudeh watée geukalon peugateun-peugateun geutanyoe. Dak meudeh jeuet lah tacok manfaat. Deungon Aceh hana lé karu uroe nyoe. Ngon ajang damé nyoe bék lé tameupiké. Peue teuma cit taneuk preh geutanyoe, óh ban karu geutanyoe, óh ban ka tameukeulompok geutanyoe. Soe pakoe lom aneuëk-aneuëk yatim nyang neukeubah lé ayah korban konflik, inong-inong janda korban konflik, soe pakoe? Geutanyoe ka sibok bak pertikaian, peutheun partai maséng-maséng peutheun. Soe pakoe aneuëk-aneuëk yatim Aceh ukeue? Nyoe padum uroe teuk nyoe lé geutanyoe pih uroe mak meugang. Nyan han meumada malam nyoe tajok sumbangan aneuëk sapoe yatim ka meuda, han seb ureuëng cit lôn, han seb. Beungéh dan rô ie mata Rasulullah teuh neukalon kiban peunderitaan aneuëk-aneuëk yatim di Aceh. Itu tanggong jaweueb geutanyoe mandum ureuëng cit lôn. Nyoe hana treb lé uroe mak meugang, ci datangi geutanyoe nyang na dalam kalangan peumeurintahan, baik itu dari kalangan peumeurintahan daerah atau peumeurintahan kabupaten, juga ikot keupada keucamatan sampai tingkat gampông. Mari sama-sama geutanyoe kalon, toh ureuëng-ureuëng inong janda, aneuëk-aneuëk yatim, leubeh-leubeh lom ayah-ayah mereka itu korban daripada konflik darurat militer Aceh. Mari sama-sama kita bimbing mereka. Droeneuh nyang peumeurintahan-peumeurintahan bék lé neujak som péng untuk pemilu, cok santuni aneuëk yatim yôh. Jok keu inong janda bék lé karu, takalon bak media ka pasukan inong balée ka geupeugah karu nyoe ka keuneuk kon nyoe. Can teulheueh keurôi balée nyoe. Ka? Malée tanyoe takalon lé gob, ka pih, kai meulheueh, kai meulheueh, kai meulheueh. Ka eu, nyang satu teungku nyang geupoh gurée geuh, kai meulheueh, kai meulheueh, kai meulheueh, ka jok ju, ka jok ju. Gob ikhém. Kaseb. Oh, masalah kali nyoe memang lagée nyan. Itu, maaf cakap, maaf cakap ya. Ada ulama, ulama tuha, pakon roh lôn ceukeut nyoe ayah. Bék eunteuk sang-sang ilong ceramah inoe kenapa ada kaitannya kepada partai. Tidak, ini adalah himbauan daripada salah seorang ulama Aceh, neupeugah bak lôn, tolong suarakan. Beuna persatuan dan kesatuan, beuna kebersamaan. Masalah laén, peukheun peugangan itu urusan mereka, tapi jangan sampai lahir perpecahan di tengah bangsa Aceh. Sampaikan, maka jih lôn sampaikan. Nyoe ningat, ningat that. Watée keuneuk trok bak ata nyan bék tameupiké. Teungku hana peureulée jak seurang Teungku Sari. Masalah pilihan, oh, ureuëng blah deh, idong ju blah deh, blah deh, idong ju blah deh. Ayo kita bersaing secara Islami. Ha? Bék na praktek sogok menyogok, bék na jak sumbang nyoe sumbang jih, jok keu péng minyeuk Honda nyan bék lé na. Bék lé na nyan teungoh malée teuh. Watée itu'oh krat lé rakyat Aceh, oh, dikalon, oh, meunan goe Teungku lé nyoe ka geupolitik nyoe ka jeuet pajoh péng-péng sogok. Tanyoe cit tapeureuet maruah droe teuh. Nyoe hana peureulée lé ureuëng syiek lôn. Nyoe lôn sampaikan bacut cuplikan agar geutanyoe bék lé tameupiké. Tujuan utama kita bukan ini, tetapi pakon ka ujong-ujong ka lam bab nyoe, nyoe. Bab kacau. Ha? Mudah-mudahan bék lé. Ukeue nyoe insya Allah tameulakée bak Allah, ban bandum geutanyoe beulahé satu keukompakan, yaitu bansa Aceh beukompak, beulahé satu, yaitu maklumat daripada alim ulama. Bék neuseueb ulama deungon meutuah. Oh, ulama ka roh Teungku, kali nyoe, kali ini, ka itu. Ulama tetap ulama. Itu ijtihad ulama, pemikiran. RK putéh. Ha? Putéh RK. Lôn tanyong bak Umi, na neuturi lôn? Kiban han turi nyang teunak-teunak bak Facebook nyang keu ureuëng nyoe. Teunak lé awak nyoe muapui, tapi bék lé tapeugah. Takot beungéh awak nyoe untuk ya ide beulade beudôh mandum tu. Putéh RK, memang bék neukheun meunoe di droeneuh kan. Sebab bunoe na meusyek-syek ni nambah ureuëng inong. Ureuëng inong kok bahaya. Geupeugah lé ureuëng inong, "Ih, teungku nyan bék ilée, peue hana ceureumen di rumoh geuh." Geupike lé gobnyan nan taboh keudroe teuh. Nan ata geuboh lé gurée jameun. Deh beuet-beuet jameun bak dayah. Nah? Ya mungkin ka le that lôn cerita, enteuk neukalon na video Teungku gurée geutanyoe bak YouTube, na YouTube beliau, le dakwah-dakwah lôn tuan nyan ka lheueh lôn uraikan mandum. Peukijeuet nan Teungku Putéh, ureuëng ijo nyang mandum na inan nyan. RK nyan memang nyoe, RK nyan nan ureuëng syiek lôn, Allahummaghfir lahu. Ureuëng syiek agam, abi lôn tuan berasal dari India. Jameun teuh muda-muda beliau nyan neucok umi lôn neupuplueng keunoe, dua geuh. Lagée Mytha Bachchan ngon Hema Malini na neueu jameun. Ah, watée muda-muda, watée muda-muda jameun, ya kan? Geuplueng keunong meurumpok ngon ulama Aceh, Islam, berarti tinggai siat di Krueng Mane, bék salah lôn tuan, di Krueng Mane. Oleh nyang beudôh abi lôn jak beuet di Darussaadah Lipah Rayeuk. Yang dari hinan baru beliau keluar seumeubeuet-seumeubeuet babah asrama tentara, oleh nyan sambong lom mondok di Abon Abdus Samad Jeunieb. Ya, lheueh. Ya, nyan sempat mondok ureuëng syik lôn. Ya, Allahumma ghfir lahu. Umi lôn pun berasal dari deh. Lôn tuan lahé hinoe di Aceh dan sah jeuet keu ureuëng Aceh. Dan pernah meuteumé grup-grup ngon awak nyoe baroesa siat lam darurat. Nyan peugah awak nyoe man nyoe ureuëng Aceh, meunyoe keu ureuëng Aceh keupeue taprang man jameun. Tek teureukah nyawöng keunan. Hai watée grup-grup jameun, watée grup-grup jameun, meusa nan teupeue droeneuh watée prang pura-pura maté biet-biet. Hanjeuet, nyan hanjeuet lôn that tapeugah malée teumpat na gobnyan ka, enteuk tapeugah lom. Malée teuh. Sabat le budé hu, nyan ka kadang peugah lom. Pian na upu, na upu nyang bék lé tapeugah nyan ureuëng syik tuan nyang berbahagia. Nyan sejarah singkat. Termasuk nyan nyang yue boh RK nyan bak ujong, Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh. Luasan kubu droeneuh nyan sabe lam doa pada geutanyoe kaum muslimin, aneuëk-aneuëk Abu ban sigom Aceh. Amin. Beliaulah nyang yue boh RK bak ujong supaya nyan mangat na silsilah atau meusambong tugas ureuëng syik lôn sepanjang perjalanan udeb neuh pendakwah cit seluruh Aceh. Abéh, dalam masa-masa DOM nyan ka berkiprah. Ya, ban berkiprah watée nyan, termasuk Abi Yusri Putéh. Thon-thon 86, abi lôn thon 80 ka mulai. Nyang perjalanan maka karena lôn tuan pun cok jurusan dakwah, kheun Abu boh RK bak ujong, ngat meusoe. Ya, maka Teungku Putéh RK. Mah na putéh keu Teungku, ha, tiap teumpat nyan data thot nyan. Maka jih lôn sôk bajée putéh malam nyoe meukusuji kan. Enteuk tapeugah lom umi nyang tuha nyang berbahagia. Ilôn apapun cerita, salut lôn gampông droeneuh, salut. Bapak Geuchik Gron. Gron. Ha? Bapak Geuchik awak Aceh Merdeka. Ni bendera ni. Teungku Imum, ah. Alhamdulillah, ureuëng Aceh. Tanyoe nyang penting lôn sabe lam dakwah lôn sampaikan, bék jangan sampai retaklah persatuan Aceh. Sabe lôn peugah ata nyan, kiban cara ilée. Ngon ie mata ka lheueh lôn sampaikan, umi, ayah, ka lheueh lôn sampaikan. Apapun punya, apa, peukheun program, ya, atau projek-projek baru yang ingin kita kembangkan di Aceh, usahakan jangan sampai melahirkan keretakan antar peukheun bangsa. Nyoe saboh bangsa di tanyoe, bangsa Aceh nyoe. Nyoe bék-bék na peumikiran, ka mulai pike keudroe, jih na peumikiran, pike keudroe, jih peumikiran, pike keudroe, keuleubeuet meukotak-kotak. Kheun arwah Abu bak lôn, apabila Aceh ka neukotak-kotak, nyan nyang kotak-kotak nyan, itu tidak lain sifeuet jih, nyang kheun Abu. Hana beda deungon Wahabi atau Syiah. Karena tugas sipeukotak-kotak, kotak-kotak nyoe akan paki tapi keudroe-droe tu. Ha? Lôn tuan sampaikan bacut nasihat singkat kepada geutanyoe bandum masyarakat Aceh, ya, bangsa Aceh, beutameujroh-jroh. Apalagi nanti kan kita menjelang kepada pilkada, bék geubuek, bék karu biasa mantong. Tapi tanyoe bak peutheun saboh-saboh partai teuntang kon lé keudeh, kheun keu po nyoe kheun bék lé, top. Nyang masalah nyan bék lé terulang di Aceh, bék sampai timbul keretakan, nyan simak, neumat bahasa nyan. Oh, blah noe le dukungan ulama, blah deh keunan cit ulama. Meunyoe nyoe taboh batasan Teungku, ulama hana geupake ya teuh, tanyoe pengurus-pengurus nyoe nyang tapeugét pake barô. Sadarlah, hana manfaat ngon tameupaké nyoe. Masalah merebut kursi pemerintahan, oh, kita punya pemikiran baru, silakan. Tapi jangan nyoe sang meunoe jih ka kon meudeh. Watée ka deuh nyang barô, sang nyang laén ka brok mandum, nyan soe po adat nyan. Ka nyoe hana beutôi lé awak nyoe. Berarti meunyoe teukeudi, blah noe na ulama, blah deh na cit ulama. Meunyoe nyoe tapeugah atra ulama, jih eunteuk peugah jih kon ulama. Nyoe ata nyoe meunyoe sempat keujadian di Aceh, neumat tanda beuh, neutak tanda ata nyoe. Apabila na pihak-pihak yang ingin memisahkan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan alim ulama, maka nyan racun bagi droe, nyan ingat. Nyoe hana treb lé mi meutuwah nyoe. Lam sakét Abu, lôn cuba ulang kalimat nyan. Abu, meunyoe sempat na nyang peupisah kaum muslimin Aceh deungon ulama, nyan racun, Abu. Neukheun lé Abu, teuingat droeneuh keu kalimat lôn tuan, teuingat that-that lôn Abu dan teumakot lôn Abu, bék sampai keujadian atra nyoe Abu. Nyan tutoe nyan diberikan keberkahan oleh Allah. Nyan narit Abu. Nyang lôn sampaikan nyan cit lagée nyan neuyue lé Allah nyang meunan. Apabila ka berhasil dipisahkan antara kaum muslimin Aceh dengan ulama, preh. Nyang poh ulama droe sendiri, nauzubillah ya Allah, bék sampai keujadian nyoe. Nyoe yo tu. Kalau meuah, nyoe lôn tamong u dalam bacut teuk pih, meunyoe tapeugah ngon kinayah that pih teuk ditafsir selain penafsiran oleh mereka-mereka yang candu keupada keunan teuk, laén ditafsirkan bahasa ulôn tuan. Watée peutakwi kon lagée keinginan tanyoe. Nyang peugah haba geutanyoe, nyang peutakwi awak laén lagée heuet droe. Maka lôn peudalam bacut teuk. Keutika geutanyoe teuneuk maén partai, bék na reuncana peubrok partai laén, Teungku meutuah, bék. Itanyoe ka teuneuk peugah beutôi taroe, taroe mantong jak, bék reuncana peubrok ata gob. Jéh bansa tanyoe cit. Jéh bansa teuh, ideh na cit ulama, ideh na cit ulama. Akankah sesama ulama terjadi perpecahan? Nyoe bék sampai na keujadian, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Na partai peubrok partai awai. Tapeugah partai awai hana jeulaih, beugini hana jeulaih, jéh hana jeulaih, cit tan jeulaih. Jameun breuh tanyoe partai awai nyan bloe. Jan bék lagée nyan meukeusut lôn. Hai tijeuet keurija awak nyan, kali nyoe keuneuk keurija lé awak lôn, nyan sang ka cocok haba. Jadi han sampai tapeubrok ngon. Jéh droe teuh cit. Coba bayangkan, neubayangkan keujadian efek nyang akan datang keutika satu partai tapeutheun maté-maté, mandum tarekrut, nyoe peukong mandum. Nyang laén ka tapeujeuet keu lawan. Meunyoe teukeudi meunang, jéh ka lawan. Meunyoe teukeudi talo geutanyoe, jéh nyoe lawan ka geutanyoe ju. Ék nyoe buet nyan. Ék nyoe buet, sabe-sabe lôn peugah nyan. Maka jih sadarlah bansa lôn, sadar, sadar. Bék deungon gara-gara ajang pemilu, ajang peutheun-peutheun partai, sampai tameubeungéh-beungéh. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang na ileumé peungeutahuan agama. Itanyoe teungku-teungku nyoe, bék gabuek. Bék sang-sang ngon keugiatan tanyoe inoe i lapangan, sang-sang ulama ka geumeulhö. Padahai hana. Tanyoe gabuek hana mampu nyan. Leumo grob paya, guda cot iku kan, nyang keurija ureuëng laén nyang peugabuek nyoe. Nyoe bék sampai na perpecahan di kalangan ureuëng Aceh. Nyoe neuingat bahasa nyoe, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyang lôn keuneuk sampaikan, ayah, bukan hanya geutanyoe nyang mantong udeb, watée takalon meurasa weueh, seudeh terhadap pertikaian bansa Aceh. Pakon ka watée lheueh damé geutanyoe han tatem meujeuet-jeuet lé? Coba bayangkan bagaimana terurai air mata mereka-mereka yang telah kembali di hadapan Allah. Tiep malam geurok ié mata, geumoe weueh, seudeh watée geukalon peugateun-peugateun geutanyoe. Dak meudeh jeuet lah tacok manfaat. Deungon Aceh hana lé karu uroe nyoe. Ngon ajang damé nyoe bék lé tameupiké. Peue atra cit teuneuk preh geutanyoe, óh ban karu geutanyoe, óh ban ka tameukeulompok geutanyoe. Soe pakoe lom aneuëk-aneuëk yatim nyang neukeubah lé ayah korban konflik, inong-inong janda korban konflik, soe pakoe? Itanyoe ka sibok bak pertikaian, peutheun partai maséng-maséng peutheun. Soe pakoe aneuëk-aneuëk yatim Aceh ukeue? Nyoe padub uroe teuk nyoe lé geutanyoe pih uroe mak meugang. Nyan han meumada malam nyoe tajok sumbangan aneuëk sapoe yatim ka meuda, han seb ureuëng syiek lôn, han seb. Beungéh dan rhot ie mata Rasulullah teuh neukalon kiban peunderitaan aneuëk-aneuëk yatim di Aceh. Itu tanggong jaweueb geutanyoe mandum ureuëng syiek lôn. Nyoe hana treb lé uroe mak meugang, ci datangi geutanyoe nyang na dalam kalangan peumeurintahan, baik itu dari kalangan peumeurintahan daerah atau peumeurintahan kabupaten, juga ikot keupada keucamatan sampai tingkat gampông. Mari sama-sama geutanyoe kalon, toh ureuëng-ureuëng inong janda, aneuëk-aneuëk yatim, leubeh-leubeh lom ayah-ayah mereka itu korban daripada konflik darurat militer Aceh. Mari sama-sama kita bimbing mereka. Droeneuh nyang peumeurintahan-peumeurintahan bék lé neujak som péng untuk pemilu, cok santuni aneuëk yatim yôh. Jok keu inong janda, bék lé karu. Takalon bak media ka, pasukan inong balée ka geupeugah karu nyoe ka keuneuk kon nyoe. Can teulheueh keurôi balée nyoe. Ka? Malée tanyoe takalon lé gob, ka pih, kai meulheueh, kai meulheueh, kai meulheueh. Ka eu nyang satu teungku nyang geupoh gurée geuh, kai meulheueh, kai meulheueh, kai meulheueh, ka jok ju, ka jok ju. Gob ikhém. Kaseb. Oh, masalah kali nyoe memang lagée nyan. Itu, maaf cakap, maaf cakap ya. Ada ulama, ulama tuha, pakon roh lôn ceukeut nyoe ayah. Bék enteuk sang-sang ilôn ceramah inoe kenapa ada kaitannya kepada partai. Tidak, ini adalah himbauan daripada salah seorang ulama Aceh, neupeugah bak lôn, tolong suarakan. Beuna persatuan dan kesatuan, beuna kebersamaan. Masalah laén, peukheun pegangan itu urusan mereka, tapi jangan sampai lahir perpecahan di tengah bangsa Aceh. Sampaikan, maka jih lôn sampaikan. Nyoe ningat, ningat that. Watée keuneuk trok bak ata nyan bék tampake. Teungku hana peureulée jak seurang teungku tadi. Masalah pilihan, oh, ureuëng blah deh, idong ju blah deh, blah deh, idong ju blah deh. Ayo kita bersaing secara Islami. Ha? Bék na praktek sogok menyogok, bék na jak sumbang nyoe sumbang jih, jok keupeng minyeuk Honda nyan bék lé na. Bék lé na, nyan teungoh malée teuh. Watée itu'oh krat lé rakyat Aceh, oh, dikalon, oh, meunan goe teungku lé nyoe ka geumeupolitik, nyoe ka jeuet pajoh péng-péng sogok. Tanyoe cit tapeureuet maruah droe teuh. Nyoe hana peureulée lé ureuëng syiek lôn. Nyoe lôn sampaikan bacut cuplikan agar geutanyoe bék lé tampake. Tujuan utama kita bukan ini, tetapi pakon ka ujong-ujong ka lam bab nyoe. Bab kacau. Ha? Mudah-mudahan bék lé. Ukeue nyoe insya Allah tameulakée bak Allah, ban bandum geutanyoe beulahé satu keukompakan, yaitu bansa Aceh beukompak, beulahé satu, yaitu maklumat daripada alim ulama. Bék neuseueb ulama deungon tuah. Oh, ulama ka roh teungku, kali nyoe, kali ini, ka itu. Ulama tetap ulama. Itu ijtihad ulama, pemikiran ulama lagée nyan teubiet. Han cocok ngon geutanyoe, han cocok. Nyang bék neuseueb. Meuseuet droeneuh han cocok, nyoe kon meunoe, nyoe kon meunoe. Bék neuseueb ulama ureuëng syiek meutuah beuh, geupeulhom bala lé Allah u Aceh. Bék neuseueb. Peulom ulama-ulama tuha ka neuwoe bak Allah. Tameudoa mantong sama-sama bak geubri keuseulamatan, maruah ulama jangan sampai jatuh, yaitu di bumi Aceh. Beuna teumpat meuneumat geutanyoe. Beujeuetlah ulama-ulama geutanyoe nyan teumpat meuneumat, lampu peuneurang keuagamaan bagi geutanyoe masyarakat Aceh. Bék sampai peucah antara ulama dan masyarakat Aceh. Nyoe wasiat daripada Allahyarham Abu di Blang Bladeh. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, beruntung dan mengucapkan alhamdulillah kepada Allah bahwa geutanyoe mantong neubri keuseumpatan udeb. Malam nyoe geutanyoe itamong dalam suasana Syakban luar biasa, Umi. Bagaimana perasaan geutanyoe, apalagi Ramadan hana treb lé. Umi, nyang na-na seumbahyang sunat teusubeh. Sini aja dong. Sunat teusubeh bak malam nisfu. Nyang na-na seumbahyang sini aja dong. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh droe. Nyoe jih cit. Hi, wajah-wajah ka geupeuphon desya mandum. Nyan le that keulakuan-keulakuan geutanyoe nyang han ék tajaga, Teungku meutuah. Beutateupeue lé geutanyoe hikmah daripada bulan Syakban. Hikmah, Umi, bak malam 13 Syakban, Rasulullah neubeudôh, Mi meutuah. Neubeudôh, watée neupeugoe lé malaikat Jibril neutanyong, "Peue malam nyoe, peue ka kiamat?" "Kon, Muhammad." Malam nyoe geutueng doa lé Allah, geubuka pintoe langét, geumeudoa lé Nabi geutanyoe, teuingat keu umat. Geusujud Nabi, yaitu di Baqi. Watée geusujud nyan geumeudoa ngon ié mata, "Ya Allah, neupeuamphon umat lôn, ya Allah." Bak malam 13 Syakban. Nyan neukalon, Mi meutuah. Itanyoe bak malam 13 Syakban si hana meutateupeue pih droe. Ha? Na nyang keujadian bak warong, bak warong ureuëng. Nabi hana cit i rumoh kan? Tapi idéh geusujud. Lakée amphon desya umat. Itanyoe hana cit i rumoh. Ha, keudè. Peunoh keudè-keudè na geutanyoe. Coba bayangkan. Neupeuamphon lé Allah bak malam 13. Sepertiga umat Muhammad diampunkan. Nyan hana puas até lom Nabi Muhammad, Umi. Ha? Nabi geutanyoe hana puas até. Bak malam keu-14 neusujud lom, Mi meutuah. Siteungoh umat Muhammad diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak malam nisfu 15 Syakban, hana puas até siteungoh umat Muhammad geubri keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala, lalu beliau sujud kembali, bahkan ikut sertakan ummi, yaitu Saidina Ali, Fatimah, yaitu Saidina Hasan dan Saidina Husain juga ikut. Watée nyan Aisyah, bunda, ya, bunda mukmin juga ikut. Geusujud lé Nabi geutanyoe nyang mulia. Coba bayangkan, neukheun lé Rasulullah, "Ali, sujud gata Ali. Talakée bak Allah dari kalangan pemuda, ha, ureuëng agam nyang tuha-tuha. Talakée lé gata beugeubri keampunan oleh Allah bak malam nyoe." Ali tasujud nyan ngon ié mata, keumong mata Rasulullah. Teuh neuingat bék sampai meudasya umat neuh. Neuyue sujud bak Saidina Ali. Neukheun bak Aisyah radhiyallahu anha, "Aisyah, tasujud lé gata. Talakée bak Allah dari kalangan ibu-ibu, wanita-wanita atau aneuk-aneuk dara, seluruhnya dari kalangan umatku, biar diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa Taala." Geusujud Aisyah, mi meutuwah. Diperintah kepada Saidina Hasan dan Husain, "Ya, cucoe lôn, gata tasujud cit meutuwah. Dari kalangan umat lôn nyang aneuk-aneuk miet, beugeubri keampunan mandum oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada orang tua mereka, maka sujudlah." Sujud yang begitu lama, Ummi. Pertanyaannya, kita tidak tahu kelebihan apa pada malam nisfu. Bak 15 uroe buleuen, bak buleuen Syakban, nyan geupeunan deungon uroe raya malaikat, Ummi. Tanyoe taibadat, tanyoe meurumpok buleuen hikmah, buleuen rahmat, maghfirah, itqum minan nar, sibuleuen neubri lé Allah, sibuleuen untuk ibadat. Buleuen nyang peunoh hikmah, ya, nyang peunoh, nyang suci, yaitu buleuen Ramadan. Sibuleuen taibadat, oleh nyan langsong meuteumé uroe raya. Tapi malaikat, meunyoe dalam sithon 360 uroe, artinya simalam, malam uroe raya bagi malaikat. Berarti, 350 sekian untuk malam ibadat para malaikat. Trok bak malam nisfu mi meutuwah, nyan malam uroe raya. Geupeurintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada malaikat Jibril, "Jibril, kumpulkan ubena malaikat Jibril." Geukumpulkan, neukumando lé malaikat Jibril peusapat ubena malaikat. Malaikat-malaikat geutanyong bak Jibril, "Jibril, peue na nyoe? Ka kiamat? Ka kiamat, Jibril?" "Kon, kon, kon. Meukeupeu geujak kumpul kamoe nyoe?" Peurintah Allah. Takalon, tadeungoe sama-sama apa yang Allah serukan kepada geutanyoe. Ternyata inilah malam hari rayanya malaikat, terdapat pada malam nisfu Sya'ban. Apa ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa Taala? Neukheun lé Allah, "Wahai para malaikat lôn bandum, treun lé gata keudeh u bumoe bak malam nyoe." Bandum! Nyan keuh malam pré ibadat malaikat. Pré ibadat droe malaikat keu Allah itu pré. Treun malaikat keunoe u bumoe bandum. "Apa yang kami kerjakan, ya Allah, ucapkanlah tasbih sebanyak mungkin. Ha? Lalu niatkan pahala untuk keampunan kepada umatnya kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Coba bayangkan. Dum malaikat geupeurintah lé Allah geupeumulia umat Muhammad, geuucap tasbih. Lam tasbih nyan geuyue niet pahala bangat meurumpok keuampunan. Sampaikan, ya. Ié jimarit bak Allah. "Ya Allah, jilong ék sigoe, ya Allah." Meunan. Maka jih droeneuh nyang peureulée itunyok raseuki lé bumoe, raseuki nyoe rahsia tapi. Watée neumeurudah bék langsong ateueh tanoh. Neumita ôn-ôn atawa peue barang gapeue bak-bak ie atawa meubalek ngon naleueng-naleueng. Rudah. Kami nyang langsong ai ikheun lé tanoh. Meunan that. Najih that lôn, meunan cara imarit nyang bumoe. Tanyong dek droe na tadeungoe teungku, hai hana. Sabab ureuëng tanyong hai dah, tapeugah nyan trok bak guda tong iek nyang geupeutupat nyan. Jadi, meunyoe watée taneuk meurudah, taingat, bék meunan lah, tanyoe ngon bumoe kan, tamita teumpat nyoe laén, laén nyang burék bacut akai. Nyang keunong batuk geuneuk. Hok, hok, buat. Nyan hana cara aju. Ho nyang tajak itôb ikheun lé bumoe, tôb, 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 bèk-bèk iteupat jalan raseuki, bak meunan keudéh. Jadi meunoe neupeugah lôn na ureueng tuha sidroe, além that, geupeugah hikmah dalam perjalanan nyan, meurudah bèk langsong, bèk meuthab thueb that ateueh tanoh. Jadi meunyoe tahormati bumoe nyan, watèe tajak pih bèk tagrôp-grôp, bèk tacén-cén. I marit nyan. Kapreh ka tamong keunoe, kapreh. Ka grôp-grôp, ka grôp-grôp ju. Ka pike han ka tamong lé keunoe. Nyang keujeuet hati-hati that nyoe. Jadi meunyoe hana tarudah langsong meunan geupeugah lé Abu, itunyok diarahkan, disah lé bumoe nyang teungku neuwék uneuen, nyang teungku neuwék wie, nyang hina raseuki geupeuduek lé Allah. Nyang meunan-meunan ureueng syiek lôn, bèk langsong-langsong. Geutanyoe brat that. Ateueh nama ka kuto bumoe nyoe teutap geucuci lé Allah nyoe, geucuci keumbali. Maka jih teutap na apabila na keumaksiatan-keumaksiatan, keumungkaran, ayo kita bangkit sama-sama. Lagèe neupeugah lé Teungku Imum geutanyoe, ureueng meukat monja nyan. Eh? Yue peugöt kanun, meunyoe lôn kon kanun lôn peugöt. Ya, meunyoe lôn kon kanun, peucit kubloe minyeuk gah, kuplè kuteut ngon ayah eu yah. Hana utak nyan. Keucuali dari Israel trok nyang meukat monja keunoe kan, hai keunong glueng cit. Hana menghormati agama. Kan lagèe ulok-ulok nyan, sengaja paih watèe meugreb, ya ok-ok jitôb longkong. Ya, alah, maka jih lôn hanjeuet keu Teungku Imum. Ka lhèe goe ka lenti-lenti. Lôn peugah bèk, sabab ilôn lagèe droe lôn teuk, lagèe kheun huköm lagèe nyan ilôn. Meunyoe hanjeuet teuk ka masalah. Na pengumuman pengajian watèe malam nyan, meunyoe hana ijak ka masalah ureueng nyoe lôn. Meumasalah. Telepon, telepon keuchik, keuchik keunoe jak that. Peue na Teungku Imum keunoe, keunoe meutajam. Ci neutong that lam lasah padum droe ureueng, tuléh nan. Tapeugah ju bak ureueng nyan, berarti malam nyoe neuwoe ureueng droeneuh nyang ék-ék beuet neuba kaka keunoe mandum. Ka geuba kaka geujok bak keuchik. Peugah ju pengumuman meulasah. Nyoe pengumuman, malam nyoe nyang hadir beuet i masjid atau di meunasah, ka lheueh lôn teurimong kaka. Droeneuh nyang hana jak, kaka bèk neujok bak lôn, ka lheueh kupeugah surat pinah neucok empat. Nyang meunan, ulok-ulok bansa geutanyoe. Hai pengumuman itanda. Pengumuman itanda. Meuseu na contoh pengumuman nyoe. Pengumuman. Nyang iteupeue jai, meunyoe pe panyang nyan berarti beuet. Lawét nyoe ka canggih lom, ureueng inong jeuet peugah pengumuman meulasah. Leupah icok huköm hom. Pengumuman. Neujak aju na posyandu nyan jarôm lumo tapeudong. Bah, cok posyandu. Inong bangai. Kan tayue babah bileue that, tayue peugah pengumuman kan jeuet. Keupeue droeneuh nyang peugah pengumuman? Hebat that keu droeneuh ka. Tanyong ibi 50 ribèe ka na moh grôp-grôp lé pih keu droeneuh. Macam ka pengumuman. Na pengumuman, pengumuman agak serius bacut pengumuman. Pengumuman nyang ka deungoe awak nyoe, peue teuh nyoe sang na laén lom pengumuman. I rumoh kon ka itanda gob pengumuman, nyoe hinoe cukôp budok akai. Meunyoe pengumuman bantuan agak tajam bacut nyoe. Meuseu geucok péng bantuan, jih agak tajam pengumuman tu. Contoh meunoe. Pengumuman, ya, hana tateupeue pih, tapi teupeue lé ureueng nyan. Iteupeue nyan. Cukôp trang deuh nyan. Padahai rumoh ngon cerobong kôb jiôh. Igoe nyan mantong lam WC teungoh geutôk ék lom. Geuteupeue nyan bantuan, bantuan. Meunyoe pengumuman beuet, rumoh i sampéng seumeujid, lheueh klo budok lom. Ai, nyan, ka lheueh geubang. Ka lheueh geubang, ka lheueh geukamat tadi. Memang dasar ureueng kon ureueng seumayang. Lheueh geubang tamah kamat lom. Geuteubiet jak tanyong bak gob, "Ka ibang? Maho geuba punyueng nyoe kah nyoe?" Nyan ureueng-ureueng meunan, bèk neujaweueb tadi, bèk neujaweueb. "Tanyoe ka lheueh ibang goe Teungku." Bèk meunan nyi. "Na ibang kah?" Wah, uroe trok uroe mak meugang nyang punyueng nyan neugantong ata leumo dan budi nan. Jadi raya cerobong di ata leumo. Klo. Sang-sang teupakat beuet keu tanyoe nyang hinan hana puléh lom bangai. Nyoe teuh singoh ka tawoe keudeh, ya, ya, ya. Nyan bèk neupike droeneuh, Israel nyang hana geuwot-wot inoe na. Ka geuwot-wot ka geusortir-sortir nyan. Neupreh-preh, neupreh. Hai peue tapreh nyan? Hai udeb cit preh maté. Udeb nyoe preh maté nyoe. Meugliran lagèe jih. Kadang-kadang awai droeneuh dudoe lôn. Kadang-kadang dudoe lôn awai droeneuh. Hana teuh nyoe. Maka jih bék tamawai-wai. Bék neusangka geutanyoe treb that mantong udeb, Umi, bék. Watée geujok buleuen hikmah lé Allah Subhanahu Wa Taala, marilah sama-sama. Geutanyoe, Umi, mandum berdosa, mandum berdosa geutanyoe. Kecuali Nabi dan Rasul kan, jih wajéb maksum. Ya, geutanyoe nyoe si tableut mata phon ka desya. Tableut mata beungoh. Yai peureté-peureté na sembahyang suboh ka jeuet lah. Nyang peureté suboh poh 9, teungoh 10. Bang Budong. Nyan na model ureuëng, ie beungoh, ateueh tangkurak gob nyan. Hai muka mantong ék mata golom peugleh nyoe. Nyak bak keudè, bu pi boh. Sikali manyang peugah jeuet meunan. Alom teuh teungeut. Keupeue neubeudôh? Nyan kai peugah nyoe ka poh 9 kubeudôh. Bak keuchik hana deuh gohlom nyoe. Ka meulai. Cukup tajam. Bak keuchik hana deuh goh. Bak keuchik geutupat kantô inoe han. Droeneuh keudè teumpat inoe han. Pane ureuëng lom bak keudè inoe han. Ureuëng ijak bak keudè poh 7. Poh 7 ijép kupi dua nui, beujok kupi sikrek, beurangkat u kantô. Droeneuh teungoh 10 ureuëng jak, pane ureuëng lom. Kalau ndak meunan bak keuchik inoe, oke, kupike na soe bayeue kupi. Rupanya tu bayeue kupi. Preh-preh bak keuchik nyoe. Tanyoe teubleuet mata phon ka desya, ateueh tangkurak gob saja-saja nyoe. Ateueh hana beutôi gob saja-saja. Makanya manusia ini memang tempat silap, salah, dan dosa. Makanya bersyukurlah kepada Allah ketika Allah mantong geubri kesempatan geutanyoe tamong dalam buleuen Syakban, di mana keistimewaan Syakban neukalon bagaimana peristiwa yang luar biasa, Umi meutuah. Bandum malaikat-malaikat geulakée amphon desya. Rasulullah berdoa geulakée amphon desya kepada geutanyoe. Peue kureueng geutanyoe? Sama-samalah geutanyoe lakukan salat sunat tasbih. Sunat tasbih bék neukheun sunat nisfu, Umi meutuah. Nyang bék neukheun sunat nisfu teungoh dawa. Sabab ulôn bak geutanyoe inoe memang teungoh musém dawa-dawa. Bék ôk laén bak pikeran dawa ju. Nyan tapeutimang teuk dawa nyan. Han lheueh beuneupatéh lôn. Maka jih gob nyang meudawa, bah meudawa ju, tanyoe nyang keureuja-keureuja ju. Ka? Nyan malam nisfu, Umi, le that dong geupeuamphon desya lé Allah Subhanahu Wa Taala. Na nyang hana geupeuamphon, na. Toh nyang hana geupeuamphon dari garis pertama, garéh rayeuk, Umi, ini tolong diperhatikan, garéh utama itu dosa syirik. Kita tidak terasa bahwa geutanyoe telah melakukan dosa syirik, kan? Tapi hana tateupeue nyan, apakah ini syirik atau tidak. Contoh, nyang neukalon keunoe, neukalon keunoe. Geupeugah lé ureuëng jameun, "Ikah meunyoe peurumoh keu teungoh imumé, bék kasi manok." Mam pakon meunyoe kusi, "Enteuk takue aneuk kah meunoe, meunoe." Patéh tanyoe. Nyan ka hana deuh syirik nan kan? Alian teuka puwoe makanan, teuka puwoe makanan, teuka puwoe rumoh, teuka woe meunoe, meunoe ka teuji makanan, ka kaleueng gaki, nyang meunoe ka bagat. Mangkeupeue dah bagat meunan? Gaki Iblih meukunci, han jijak lé. Awai lahé bangai ngon Soekarno. Keupeue meudaleh keupada tapuwoe makanan takunci gaki Iblih, seolah-olah ada sesuatu yang dapat memberikan mudarat kepada geutanyoe. Kita percayakan segala sesuatu itu takluk kudrah daripada Allah. Pakon na bak jén, ka bak nyoe. Kalian, ilôn teuingat arwah umi lôn, geureumpok kalon berarti lôn jak dakwah 3 tahun leubeh ban mantong neuwoe bak Allah luasan kubu droeneuh nyan umi lôn. Neukheun bak lôn. Jameun ban-ban kamoe tamong Islam, geupeugah lé umi lôn, abi droeneuh geujak dakwah. Abi lôn jareueng geupeugét ridak meunoe. Abi lôn ridak gobnyan sabe meunoe. Sabe-sabe meunoe. Jadi, watée neuwoe abi lôn meunoe, kheun lé ureuëng tuha bak umi lôn, "Nyan abi jak ridak bék meunoe." Pakon? Enteuk nyan bayi lam kandungan nyan meuputa taloe pusat. Na tanya inoe, cit na peunyakét nyan teumpat na. Enteuk na nyang model saboh teuk, meunyoe mupok mi jak jok sira keudeh. Bagi-bagi sira. Pakon enteuk han mupok laén. Asai neuyakin umi meutuwah, neuyakin bak até neuh. Ha? Neuyakin mantong. Nyan aneuk lôn ka ija keudeh binéh mon nyan. Enteuk rhot lam mon. Yakin rhot lam mon, hana payah neumeudoa cit rhot. Nyang keujeuet beugét sangka teuh keupada Allah. Segala sesuatu Allah nyang bi, umi meutuwah. Bak Allah tameulakée, tameulindong, maka jih neupeulara kalimat na'udzubillah. Nyan neupeulara. Apabila kepada sesuatu, watée jikatakan oleh orang lain kepada kita, geutanyoe teuneuk tulak, "Na'udzubillah, ya Allah, kamoe meulindong bak Droen, ya Allah," pulang. Geutanyoe meurunoe tauhid, gob meurunoe tauhid tanyoe. Ka lheueh tauhid, ka lheueh. Peue tauhid? Sifeuet 20. Teuta eu haba, hana hi ureuëng meutauhid. Meunyoe memang beutôi tameutauhid, keupeue teumakot teuh keupada Iblih? Bah salah tapuwoe makanan malam. Na nyang keu meunolok, nyan meunyoe boh drin neupuwoe teungoh-teungoh malam, nyan boh drin gét that gét turi cum bée lé Iblih nyan. Iblih watée cum bée boh drin nyan sitot droeneuh. Lôn dakwah di Geumpang, di Geumpang musém boh drin, ya. Nyan sigoe-goe dakwah umi, moto lôn nyan bagasi likot nyan lot 50 boh boh drin raya. Bagasi likot moto. Nyan peunoh oleh masyarakat Geumpang, luar biasa, tiep thon. Kheun lé ureuëng sidroe, nyan ku meunyoe neupuwoe boh drin teungoh-teungoh malam, dak jeuet bék ilée neuwét u rumoh. Man bék ilée nyoe boh drin geujok keu soe, geupuwoe u rumoh lôn peue u rumoh droeneuh? Kan sijih hana neubi wét u rumoh lôn, ho kuwét u rumoh droeneuh? Kon meunan Teungku, sabab teungoh malam neuwoe kan, Iblih gét that turi cum bée boh drin, iseutôt Iblih sajan boh drin. Nyan tinggai ku peue bangai geuh nyan, peue bangai droe nyan. Lôn tanyong bak geuh nyan, meujeuet Pak, ka beutôi, ka beutôi. Lôn tanyong bak droeneuh Pak, Iblih jak seutôt boh drin nyang na lam moto lôn. Kutanyong bak droeneuh, peue Iblih hana jiteupat lam boh drin? Hai Iblih. Iron hana neuteupat dan hana pernah neukalon Iblih jak lam boh drin. Lôn peugah ciri-ciri keujadian seuteulah keudatangan jén. Iblih watée ka ijak bak lampôh drin, nyan neukalon ju lampôh drin nyan asai rhot boh hai teumé mamèh, ka gadôh mamèh ka ipajoh lé Iblih. Ka tabeue du, maka jih kok jai boh drin-boh drin tabeue nyang kali cilek lé Iblih du. Teuh jilakée seudeukah biôh-biôh sapo, tapi meunyoe di Geumpang luar biasa ureuëng silôn. Di Geumpang tiap-tiap musém boh drin nyan memang jikumpol lé masyarakat, jak jok keu Abu Kuta, jak jok keu Abu Ibrahim, saboh-saboh moto. Ya, neukalon hikmah nyan han gadôh-gadôh mamèh. Nyang peureulée teuneuk peugah pu, até watée ka tameurunoe tauhid, jalankan, taamalkan lagée nyang ka lheueh tameurunoe nyan, ban-bandum urusan keumbalikan keupada Allah. Bék peugah gob hakikat, geutanyoe pih hakikat. Peue hakikat hana muphom. Watée peugah lé gob, nyan peue tingkat, nyoe tingkat hakikat. Ureuëng nyang gadôh peugah-peugah tingkat-tingkat hakikat nyan cara tes mudah. Miseue na ureuëng watée geuduek saleh that ju meunan tapi. Teuh tapeugah haba sikrek geuseuôt. Na ladôm ureuëng bak peutimang saleh luwat bak taeu. Teuh jak bak khauri nyang geuseuôt. Sang-sang meunaleueng hana micah. Nyang ban tasoe. Nyan cara neutés nan toh. Neujak beumeukeue, teungku neukeunong teungku. Neuteunak keutiga beumeurapui. Taeu na beungéh, meunyoe hana beungéh lakée ma desya com bak batot, berarti nyoe. Memang bahaya. Ladôm peugah hakikat, watée ikheun lé gob. Gob sikrek ikheun, gobnyan lapan krek geubalah. Peue hakikat? Hakikat hana lé peudaleh keu manusia, Umi. Hana lé iteunak lé gob. Iteunak droeneuh. Hana upeue. Ideh ka meutuléh lam iéleumé Allah, uroe nyoe, poh dumnoe, watée nyoe lôn iteunak lé gobnyan. Pane salah gobnyan? Memang ka meutuléh ideh gobnyan, tukang keureuja-keureuja lagée peue meudaleh gobnyan. Nyan barô ureuëng. Mana bak nyoe? Boh jambée irhom ateueh geutanyoe, ngon boh u tabalah tarhom. Pat ureuëng? Ya, tanyong ka jeuet neukurangi, Umi, ka jeuet neukurangi. Nyoe buleuen mohon pengampunan. Óh watée geutanyoe beurada pada posisi syirik, na'udzubillah, mohonlah keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Karena dosa-dosa nyang hana geupeuamphon bak malam nisfu Sya'ban nyan meugantung antara langét dan bumoe. Tugas geutanyoe, kalau memang na roh geutanyoe daripada ureuëng-ureuëng nyang geutulak amalan bak malam nisfu, Umi, lôn peugah seucara cepat mantong, Umi. Yang pertama syirik, yang kedua durhaka kepada orang tua, yang ketiga durhaka kepada suami, yang peukeukai droe lam buet maksiet, yang peuputôh silaturahmi. Nyan na roh droeneuh lam kawan, Umi, nyan han troh amal-amal geutanyoe keudeh bak malam nisfu. Malam nisfu, Umi, keumuliaan, amalan nyang geuteurimong lé Allah langsong geutuléh bak Lauhul Mahfuz. Bak Lauh Mahfuz nyang geutuléh, nyoe keuh amalan-amalan singoh sebagai amalan tambahan ketika geutanyoe berada di blang padang mahsyar, umi meutuwah. Rayeuk that peureulée amalan singoh. Sedangkan takeureuja na, tapi geutueng hana. Nyoe patut difikirkan kembali. Meugantunglah antara langit dan bumoe, umi. Ketika geutanyoe bertaubat bak malam nyoe, mudah-mudahan geutuenglah iék lom amalan geutanyoe dan neutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe pih bék, hai, geutanyoe ureueng inong durhaka ngon suami, uroe nyoe wab hana jujur. Geutanyoe ureueng inong kôb jai durhaka uroe nyoe ngon suami, kôb jai. Idon neupike suami idon si along keunoe lé ran. Meuseu teukeudi droeneuh meurumpok suami gelon lagée jeuneurob teudong. Hana keumah sapeue taeu lakoe cit, ya Allah, payah tapeusijuek lhée goe buleuen seupôt nyoe, ya Allah. Nyan teutab lakoe dan keuramat keu droeneuh. Hati-hati. Bék ôk mantong bahasa atau na neucok péng suami hana idin, bahaya that mi meutuwah. Uroe nyoe teungoh lagot that, tidak ada kejujuran umumnya. Apakah itu dari, ya, lagée-lagée geutanyoe lah, meu'ah cakap mi bah. Takheun oknum ju mantong saban teuh beungéh teungku-teungku laén. Eh? Kejujuran. Coba peliharakan kejujuran. Nyan konsep utama kalau memang kita mau menyatukan orang Aceh. Tanyoe mi, teuneuk peusaboh keuluwarga teuh bék cre bri, bék mupake. Coba lahirkan kejujuran dalam rumah tangga. Beujujur. Watée geujok péng lé suami 100 ribée, lheueh neubeulanja na leubeh péng. Geutanyong lé lakoe, na leubeh péng. Meusép tan. Sép, hana sép, dem deh hana payah peugah. Geutanyong lé gobnyan na sép péng. Sép, sép, hana, hana. Meusép tan, dua kali han sép. Nyan tadeungoe bahasa. Tapeugah lagée na, umi meutuwah, bék sampai durhaka. Nyoe durhaka ngon suami hana peue neuharab, mi meutuwah. Hana peue neujungkat-jungkat, na punggong nyan, niak meuratéb, bah, pulo ikot-ikot ratéb, nyoe luar biasa, eh. Eh? Hai kon salah ikot ratéb pih, beutôi. Maksud jih hargai suami anda. Geuwoe i glé, geuwoe i laôt, umi. Droeneuh ka siap ngon pakaian putih-putih, keuneuk jak beuet. Keubeutulan bak beuet nyan ka keuluar daripada sesuatu nyang peurlu in, ka peureulée kifayah inan. Ikheun lé suami, "Hai taneuk jak mai?" "Hai lôn neuk jak beuet jih biasa." "Meuseu uroe nyoe bék tajak beuet jeuet, meuseu tacupet-cupet lôn siat." Droeneuh pih uroe-uroe hana mampu. Kon maksud jih, mungken tacupet malam sabab sakét uroe. Nyoe uroe sang hana paih lé. Kan tasaba bék ôk teuk. Lak beuet nyan jak aju keunong laknat bak Allah, jak aju. Bék tapike ka hebat that, bai tanyoe asai ka steady nyan, ka keunong dompol muka ka setel. Ilôn cukup sakét até ku, ilôn neukhém jih lé. Siteungoh jeuem bak cét jumoh nyoe hai. Aléh galak keu Teungku Seumeubeuet ho. Awai keudeh trok, awai. Dong bak pintoe meulasah inan. Teutrok Teungku, Teungku. Ngon lakoe droe geuh meusigoe hantom deuh igoe, jumoh. Durhaka umi nyan na peumayang keujujuran. Dalam gampông lagée nyan cit Teungku. Lam gampông nyoe peusaboh, keunan ka kotak-kotak ureuëng nyoe lahirkan keujujuran. Nyan pu, bék teumimba ilée, bék teumimba ilée, bék teumimba ilée. Nyoe neupeugah perhitungan ngon lôn teuk lheueh dakwah, bék deungoe-deungoe dakwah meunoe. Kan bak model-model peutakot-peutakot ureuëng, nyan kan lagée tadakwah lam dom droe nyan. Nyan pasukan inong balée di dialog nyan. Asai ka rot keu ureuëng inong ka masalah dah peugah bak. Nyan lam gampông, watée takalon blah deh ka meukotak, blah noe ka meukotak, blah deh meukotak. Neupeugah pengumuman meupatéh lôn. Neupeugah pengumuman. Nyoe keupada mandum masyarakat lôn, neuhadir bak tiap-tiap pengajian tiep-tiep malam. Misalnya malam Rabu neuhadir mandum, karena nyoe kana donatur, kana geujok péng, berarti setiap peserta yang hadir bak pengajian nyoe akan meurumpok mi saboh bungkôh, óh lheueh nyan péng 50 ribée sapo. Nyan meunyoe han gleh gampông neusipak lôn. Keujujuran. Lôn hireuen, keujujuran nyoe adalah buah daripada Islam. Ini tolong diperhatikan ya. Keujujuran itu buah dari Islam. Tapi yang saya heran, Bali, Bali, Bali. Na pernah jak Bali? Na pernah jak Bali? Na peureulée neujak? Hana peureulée peubuet na keunan. Ubali hawa lagée ureuëng hantom eu sapeue. Idran hana tu tanyoe, idran bèk tu, malée that nyoe. Di Bali, nyoe lôn cerita dulu. Bali itu mayoritas Hindu. Hindu. Di Bali, beungoh. Beungoh ureuëng meukat, beungoh ureuëng meukat. Kan ka ibuka lapak, ka ibuka lapak. Atau ibuka warong. Tajak tanyoe, ta kan, tanyoe mupeci lah ureuëng Aceh kan. Walaupun beuet tan, mesti mupeci na gini, pulang uroe-uroe Jumat. Kata ya tanyoe, "Ini berapa, Bu?" "Yang ini, Pak?" "Iya." "Ini 35.000, Pak." "Yang ini?" "40, Pak." "Padum ka jeuet?" "70 ribée." Berarti meunyoe 35 ngon 40, 75 ribée. Takheun lé geutanyoe, "Dibungkus ya?" "Jadi, Pak." "Jadi, jadi." Ibungkôh. Watée tajok péng, ikheun lé awak Bali, umum i Bali, meunyoe na pernah neujak. "Mak Iron Teungku, enteuk kupeugah, peue na kujak peue hana." Lé peugah inoe. Ha? Watée tajok péng, ikheun lé awak meukat, "Mohon maaf, Pak. Ini kami sedekah, Pak." Tinggai dia nyang ka palom. Tanyoe tinggai keudroe teuh. Ikei teungku pih gadoh kupeugah geuyue meuseudeukah bak gob. Kei droe kutang meuseudeukah hai. Nyoe wak nyoe pui teupeue jih masalah seudeukah. Karena beda ya, beda. Itu bersedekah, itu satu kegiatan, memang kegiatan yang baik. Nyan itu kebaikan, perbuatan yang baik. Dia ada dua perspektif, umpamanya lagée ureuëng Islam ngon kafé. Kafé jih imeuseudeukah, Islam juga bersedekah. Sama-sama mereka berbuat baik, tetapi tidak keduanya mendapatkan kebaikan. Yang mendapatkan kebaikan hanya ureuëng beriman. I kafé jadi ilôn hireuen. Ya Allah, ya Allah. Pakon keunoe ka iwéh ata kamoe Aceh, seuharôh jih kamoe nyang memang seuramoe Meukah, Islam nyang kuat itu di Aceh. I Aceh ban trok ipeugah, "Lareh, lareh phon ku, lareh phon, lareh phon." Kan neupeukureueng 1000, "Lareh Teungku, hanjeuet kureueng, tamah 1000 teuk." Ya, inoe bak geutanyoe, inoe bak geutanyoe. Gob lareh phon, Hindu, seudeukah. Lôn tanyong, "Untuk apa sedekah ini, Bu?" "Nanti Pak Teungku doakan, biar saya dimudahkan rezeki sama Allah." Ipeugah keudeh jih, walaupun hana ituri Allah jih. Aneh kan? Jadi terpukul, mental keudroe di tanyoe, keunong droe keudroe teuh. Aneh, ya Allah. Nyoe ho ka ijak aja kejujuran. Bloe boh limo. Boh limo. Tapi toke-toke boh limo bèk beungèh neukeulôn Meulayu. Lôn peugah keujujuran bak gob ideh kan. Hai bak tanyoe le si nyang jujur, enteuk taeu. Di Bali meukat boh limo, nyang blah noe nyang ijo that, blah noe ijo keuneuk kuneng, blah noe kuneng that. Tajak bak tanyoe, "Berapa, Bu, sekilo?" "Yang ini, Pak, ini super. Manis sekali, Pak." Nyoe mamé that. "Padum sekilo?" tatanyong. "30.000, Pak." 30 ribèe. "Pak, kalau memang Bapak nggak percaya, boleh dirasa, Pak." Awaknyan hana imat, hana imat. "Boleh dirasa, Pak." Toh nyang galak tarasa nyoe. Man hai tanyoe rasa-rasa tagoe biasa kan, dirasa biasa saboh ula, tapi tanyoe na nyang siteungoh kilo tagoe tarasa. Hana wéh-wéh nan. Nyoe padum sikilo rasa ilèe. Ka abéh saboh tagoe. Nyoe padum sikilo rasa ilèe. Abéh banja nyoe keu banja jih, gobnyan siteungoh kilo ka keunoe keupeue tabloe lom. Nyan na model bak bansa geutanyoe. Ka. Lheueh tabloe boh limo sikilo ureuëng syiek lôn, tapuwoe u rumoh, watèe tapajoh, meuseu iboh 10 boh, ban 10 boh, beutôi-beutôi super manis. Nyan eu bak gob, nyan bak gob. Tajak teuh bak geutanyoe. Padum sikilo, Pak? Nyang toh? Enggak sadat. Padum sikilo? Nyang toh? Hai, nyang nyoe. 40. Na kureueng. Kureueng bak ureuëng sakét, Teungku. Kan maksud jih droeneuh meukat, na neubi kureueng meucut, kureueng meucut. Atau neurasa ilèe. Nyan boh peubloe ikeue, boh rasa bak blah noe. Rasa ilèe. Apa dia? Oh, bit mamé. Cit mamé. Padum kilo? Kan bèk lé lôn pajoh ilèe. Kan kilo neupeugah aju, kuboh aju. Takon teuk lôn rasa hana jadi boh kilo. Boh ju sikilo, Pak, boh ju. Watèe tapuwoe u rumoh, ureuëng inong ka 3 minggu ka hawa geuboh limo, paih uroe nyan na péng, watèe tabloe, geupajoh lé ureuëng inong. La ilaha illallah. Hai suami lôn, meunyoe neuneuk tuba bèk ngon boh limo, ngon Baygon pih jeuet jih kèe. Tatanyong, kita kan heran, tanyong suami hireuen di tatanyong. Ah, hai ma namiet lôn, peue jeuet tapeugah meunan. Kok ikhlaih lôn bloe boh leumo keu droeneuh nyang mamèh. Ci cukôp brat mamèh ngon boh kuyun siblah dua blah. Ci pajoh. Tapajoh di tanyoe nyang bloe. Ya Allah, boh kuyun gaya. Hai mai, tapi lôn peugah bak droeneuh, ata lôn rasa bunoe cukôp mamèh. Nyang keu droeneuh hana tu'oh cara bloe. Nyan ata rasa laén tumpôk, nyang iboh keu droeneuh laén tumpôk. Tanyoe pasti beungèh kan? Beungèh. Cok, nyoe toh keuneuk puwoe. Ngon lôn jak peugah-peugah preman jih. Troh keudeh jak dot ureueng meukat boh limo. Bang, singoh-ngoh teuh neumeukat boh limo neupakèk ulèe beuh, bang. Ikei ka 10 uroe awak inong hawa boh limo, uroe nyoe na péng kubloe boh limo, kurasa lom nyang mamèh. Pakon jeuet masam neubloe, neuboh. Kôb gampang teuh jaweueb. Hai Teungku, padum kilo neubloe tanyoe? Hai sikilo. Iron sikilo neubloe, masam, neupuwoe boh limo, neuteunak kèe-kèe, neudeuek kèe-kèe. Ikei pat 10 boh raga kubloe masam mandum, ho keuneuk ba ikei. Teungoh tapeugah ata jih peubloe, keupeue jak peugah ata jih bloe? Nyan kiamat donya han glah ngon ureueng nyan. Jadi kan secara logika, saya sempat berpikir, "Ya Allah, kejujuran ka iwèh u Bali goe nyoe hana lé inoe. Peue payah tayue undang awak Bali, tayue meukat keunoe peue lé?" Aneh kan? Teungoh tapeugah nyang tabloe bak jih nyoe masam, keupeue neuboh nyang masam? Sikilo droeneuh neugaboh, ikei 10 kilo kubloe, 10 boh raga nyan, 10 boh raga ikei masam, ho keuneuk ba. Nyang kaya puwoe bak pat kabloe. Keupeue jak peugah bak geutanyoe? Nyoe maka keujujuran ata-ata lagèe nyoe hana lé. Ka kureueng na, ka kureueng. Na cit abang-abang lôn nyang meukat boh limo nyang jujur na. Bèk enteuk sang-sang lôn klaim semua itu tidak. Ya. Nyoe na sidroe dua lhèe peuet limong nam tujoh lapan sikureueng 10 11 12 13 14 15 16 17. Maksud jih bèk lé lah, ciptakan kejujuran di teungoh geutanyoe. Leubeh-leubeh kita kaum wanita kepada suami nyang hana peureulèe that bèk neuteubiet i luwa rumoh umi. Bèk neucèt muka, neucèt bibi deungon sesuatu, neukalon lam kitab lah. Ha? Neukalon dan neutanyong bak gurèe teuh neubeuet. Droeneuh beudak suami bloe. Beuthat ata droeneuh bloe keudeh. Ha? Hana hak neumeuhias diri droeneuh untuk suami gob. Itu tidak punya hak. Keu lakoe. Neukalon yue malam-malam sunat umpamanya untuk berhias untuk suami, baru neuniet geupeuampon desya droeneuh lé Allah. Jadi ciptakan ata-ata lagèe nyan. Neukalon keromantisan Rasulullah. Bagaimana dengan istri dan anak-anak mereka? Hana pernah gabu. Tentram. Nyang paleng pantang ureueng syik lôn, nyang paleng pantang dak nyan teungoh mugreb raya su i rumoh. Nyan neusimak haba lôn. Teunak peurumoh, deuet aneuk miet, teumeunak raya-raya. Teungoh watèe mugreb, nyan cukôp brat peungaruh nyan. Iplueng raseuki nyan. Watèe ibang, Iblih ka ipo-po nyan hana ituho taju. Neuteumeunak droe nyang bahasa teumeunak nyan, syara Iblih. Keunan ya. Neukontrol bacut. Tanyoe didik aneuk istri dalam rumah tangga itu tolong diperhatikan. Hana peureulèe ngon su gasa tajak meudeuet-deuet, hana peureulèe. Coba dengan kelakuan. Ilôn ban-ban meukeuluwarga jameun pernah lagèe nyan cit. Sehingga watèe nyan mantong arwah abu, dumpeue lôn jak meungadu keunan, dumpeue. Hana beungoh seupôt, hana seupôt, nam teumé malam, malam pih lôn jak. Lôn peugah perihal abéh. Cuma jawaban beliau, "Cobalah dengan kesabaran." Neulakèe bak Allah, beuneupeuudép, beuneupeutimôh kesabaran dalam diri droeneuh. Hadapi, insya Allah. Karena tajam that Iblih, tabiat phôn yaitu bak Nabi Allah Ibrahim. Nyan tabiat tanyoe ureueng inong. Berarti meunyoe tanyoe ka mulai sah-sah lé Iblih, nyan Iblih bunoe ka lheueh jak sah bak lakoe geutanyoe. Han lagot idéh, hana ituho taju, itaju bak geutanyoe. Nyang meunan jih tabiat Iblih. Ci neutes gurèe-gurèe lôn nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Teutrok jamé u rumoh, hana peugah masalah beuet. Teungoh peugah masalah-masalah peue laén, masalah-masalah peue laén teungoh tapeugah kan. Tiba-tiba neuceuko teuh pelajaran tentang tauhid. Nyan ka aju aneuk miet nyan. Klik aneuk miet ju, keudéh. Nyang meukeusut nyoe beudôh. Nyang bu Iblih nyoe keu cukôp tajam, tajam that nyan. Dan beutasadari, ateueh nama taneuk ajak ureueng beutauhid keupada Allah, tapeurunoe ileumèe tauhid, nyan ka beungèh Iblih. Hase cukéh lakoe, cukéh peurumoh, hase cukéh peurumoh, icutit aneuk miet. Makanya tolong kondisikan kehidupan dalam rumah tangga. Mudah-mudahan buleuen Syakban nyoe beubeutôi-beutôi geutanyoe meurumpok keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Watèe malam mi meutuwah ka lheueh taseumbahyang sunat tasbeh. Bak lheueh tabaca Fatihah, tabaca surat pendek. Óh lheueh nyan geutanyoe tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 goe. Rukuk 10 goe. I'tidal 10 goe. Sujud 10 goe. Alian duek antara dua sujud 10 goe. Sujud 10 goe. Duek ilée istirahat siat baca 10 goe teuk baru beudôh. Umi nyang meutuwah, sigoe saleuem 150 goe mi meutuwah geutanyoe tasbeh keupada Allah. Coba bayangkan ketika ka geubri peungampunan watée takheun subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, turot ie mata teuh. Artinya geutanyoe malam nyan ka geupeuamphon desya teuh lé Allah Subhanahu wa Taala. Kon mudah-mudah bu geupeuamphon desya mi meutuwah. Geutanyoe bék tapeuringan-ringan droe teuh. Alah meudesya ubeuet, alah meudesya ubeuet. Seusunggoh jih geutanyoe ureuëng beriman hana desya ubeuet. Hana desya ubeuet. Man kana desya meuseu jih lagée meusantek ngon aneuk batée, tateumeunak nyan keu desya ubeuet. Meunoe lôn boh tamsil. Bék takalon desya ubeuet ngon rayeuk. Kiban cit cara? Ketika geutanyoe kerjakan dosa, baik itu rupanya besar atau kecil, urusannya dengan siapa? Nyan cara. Urusan dosa yang geutanyoe kerjakan itu dengan siapa? Ketika urusannya dengan Allah, walau yang kecil, urusannya tetap besar. Nyan cara, Umi. Contoh. Tanyoe na geujok péng lé Bapak Jokowi 10.000. Bapak Jokowi itu ngasih duit ke kita 10.000. 10.000. Kak, taposo teuk langkeh blah noe. Tajak bak keudè nyoe taduek tapeugah, hai peugah teupeu ya. Putra, iro geujok péng lé Pak Presiden 10.000. Empat. Ha. Ikheun lé bak geng, bangai that ka goe péng 10.000 na meu lé, empat bakée kacok seureutôh. Hana peureulée péng kah. Nyoe péng Kepala Negara Republik Indonesia. Itanyong lé mayok. Ma ho keuneuk ba, hana keuneuk mubloe. Ho keuneuk ba, keuneuk kubah i rumoh, keuneuk prét minyeuk wangi, keuneuk kubah-kubah keudroe. Ho-ho nyang kujak kupeugah keuneuk ibi péng lé Jokowi 10.000. Arti jih peue yang kita banggakan bukan nilainya besar atau kecil nilainya, tapi pemberian dari siapa. Efeknya hôi woe nyoe. Oh, ini dari Bapak Kepala Negara. Jadi kesannya beda. Demikian dosa yang kita kerjakan. Itu jangan lihat dari besar kecilnya. Urusannya nanti dengan siapa? Ketika dengan Allah, maka bék neuanggap dosa kecil itu ringan. Meunyoe watée geuneuk peuamphon lé Allah, umi meutuwah, hinan neusujud neurô ie mata, beubeutôi-beutôi ikhlas neupeugah bak Allah, "Ya Allah, uroe nyoe beutôi-beutôi lôn taubat daripada segala perbuatan dosa, baik itu sengaja atau tidak, ya Allah." Neurô ie mata, umi. Neurô ie mata bak watée nyan neulakée keuampunan nibak Allah, yaitu beugeupeuamphon seluruhnya. Apakah dosa setahun yang lalu atau yang ke depan? Apakah sengaja atau tidak? Apakah dosa lama atau dosa yang baru? Semuanya akan diampunkan oleh Allah bak malam nisfu Syakban. Nyan Iblih, Iblih. Irugi-rugi lé Iblih. Hayeue that ka malam nyoe geubri peungampunan lé Allah. Hayeue. Hayeue lagée ka sampéng nyan geuh na dak seumayang malam nyoe. Nyan ka isah lé Iblih nyan. Singoh gohlom lheueh tara pingan di rumoh, ka lheueh tajak bak kak sampéng rumoh. Ah, hai cupo. Beuklam hana neujak seumayang tasbeh nyoe. Watée lôn neuk jak ka ék gula lôn beuklam. Nyang keu droe neupeutimang aju gula, neupeutimang aju. Ié awak lôn beuklam lheueh kuseumayang tasbeh meurumpok ié gula lé ibi. Droeneuh nam teumé teupeu. Até jih taneuk peugah peue? Tapeugah bak gobnyan lôn nang seumayang nyan ka duroh lom phala. Hana peureulée jak umum bak gob. Ya, itu yang hana, itu tidak sadar, hana sadar. Bah tajak tapeugah bak gob. Eh, hai beuklam mangat jadi taseumbayang. Watée lé seumbayang sang lagée hana lé dosa bak tuboh teuh. Nyan hana lé, ka na lom desya ju. Desya phon ju. Im jagalah, tapeulara lidah nyoe bék lé diundang dosa-dosa nyang barô. Iblih meutamah cukéh-cukéh umi. Jagalah. Yang pertama, baik inong ataupun agam, jangan sampai geutanyoe keunong dosa durhaka kepada orang tua, durhaka kepada suami. Nyoe nyang jai that-that keujadian han geutung tobat atau ibadat geutanyoe bak malam nisfu Syakban. Selanjutnya yang berkekalan dengan dosa. Abang-abang lôn, adik-adik lôn, nyang mantong jeuet keu aneuk buah Cina ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh, bék lé keureuja bak Cina, bék galô peuleumak-peuleumak boh Cina, boh droe teumatang keueung, keupeue boh-boh Cina tapeuleumak. Piôh. Kaseb nyoe, ikheun lé gob, nyoe Teungku buleuen Ramadhan ukeue Teungku, nyoe ka jeuet tapiôh, bék lé tamupat. Berarti lé Ramadhan mupat lom. Nyoe ajang watée diberikan lé Allah, inilah ajang untuk tapiôh dari segala macam dosa. Geutanyoe pemuda-pemuda nyang mantong terjerumus kepada perjudian, Peubloe-peubloe chip syara meutuwah 10 jaroe tu lé lôn tapiôh deh, tapiôh. Bék lé tapeulaba Cina. Sabab teuh hana breueh rumoh hana ijak Cina jak jok péng breueh beun patéh lôn. Ha? Nyak bloe tata ureuëng Aceh mantong. Peubloe-bloe chip peugadôh ureuëng nyan habéh mumang uroe nyoe nyan perjudian luar biasa ka model judi bola online nyan. Ha, makanya kita himbau kepada pihak kepolisian agak sedikit lebih tegas dalam masyarakat. Ha, terjun, terjun langsung. Jangan cuman menunggu informasi, pakai pakaian apa kheun menyamar, tamong, tangkap, bersihkan Aceh daripada perjudian, lebih-lebih narkoba. Cukup merajalela ka narkoba di Aceh uroe nyoe. Seolah-olah, seolah kai meu'en pét-pét Teungku meutuah. Ya, pét blah noe musom keudeh, pét blah noe musom blah deh. Sang-sang lagée hana soe drop lé nyoe. Hana peue tapeubangga-bangga droe teuh. Uroe nyoe droeneuh nyang rhoh dalam aktivitas judi, dalam aktivitas jual beli chip ataupun narkoba. Droeneuh adalah perpanjang tangan daripada Yahudi. Nyan teuma, tem nyoe hana seunang neumeureumpok ngon lôn. Sabab i Rasulullah ipa geuciptakan oleh Allah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Disempurnakan akhlak oleh Rasulullah. Itanyoe tapeureuloh akhlak manusia, tanyoe meulawan daripada kinerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ka jeuet neupiôh. Mudah-mudahan Syakban nyang geutanyoe jalani nyoe geubri keubeurkahan oleh Allah untuk geutanyoe tamong dalam saboh buleuen nyang cukup mulia. Buleuen suci Ramadhan beuneupatéh hana keupada umat nyang laén. Hana. Tok keupada umat Nabi Muhammad. Dan gohlom tamong lam buleuen Ramadhan, Umi, gohlom tamong. Mantong i luwa, mantong lam Syakban. Ka neukheun lé Rasulullah, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallah jasadahu 'alan niran." Sibarang kasoe nyang seunang até jih disambot buleuen suci Ramadhan itu datang, maka haramallah jasadahu 'alan niran. Allah geupeuhareuem tuboh ureuëng nyan sentuh apui neuraka. Mi meutuwah luar biasa. Tapi jangan salah memahami hadis. Bék salah tapahami. Lagée ayat la ikraha fiddin. Na teuingat na? Bergantung antara langit dan bumi dari malam nisfu Sya'ban sampai mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, soe lom Teungku nyang han geutueng amal ibadah bak malam nisfu, kahenan atau ureuëng meukahen, ureuëng nyang meujén, ureuëng meusabok, maah, lôn lakée maah, ureuëng meudukon, ureuëng kuba dua beuna. Nyan mata boh rumoh ureuëng yakin that dari deungoe nyan. Watée keuneuk peubeudôh, soe baki, soe bak ulée, soe peunari-nari aneuëk kée, teubiet, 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 teubiet. Lakoe gobnyan, gobnyan geuba peurumoh keunan. Lakoe gobnyan serius that keudeh geungieng, keudeh peuubat lé dukon. Kheun lé dukon nyan, "Nyoe ata yue bak mamplam jih." Geukheun lé lakoe gobnyan, "Ka lheueh kupeugah, kubijak-jak bak mamplam nyan, hana deungoe-deungoe." Nyan soe nyang nonton peugateuen nyan, yakin até ban saboh rumoh han geutueng ibadat bak malam nisfu. Kon buet pura-pura buet Teungku nyan. Man Teungku kiban cit, meuubat hana pakai syarat dalam Islam. Islam mengajarkan pengobatan tapi tanpa syarat, bék pakai syarat. Semuanya kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hebat Nabi Allah Musa na sakét igoe. Nabi Musa sakét igoe, sakét igoe Teungku. Brat sakét igoe Nabi Musa. "Ya Allah, hai lé lôn theun, ya Allah, sakét that igoe." Neupeugah lé Allah, "Musa, tateubiet keunan u luwa, Musa. Nyan bak pintoe rot na ôn kayée. Tacok ôn kayée nyan taupa. Taupa-upa, tapasoe lam gigoe sakét nyan," neupeugah lé Allah. Neuteubiet Nabi Musa neucok ôn kayée deungon izin Allah. Neupasoe. Puléh igoe. Singoh neupeusakét lom lé Allah. Leubeh brat lom sakét. Meugulé-gulé bahasa geutanyoe, meugulé-gulé sakét tu. Ka Nabi Musa teuingat. Baroe geupeugah lé Allah ôn kayée nyan baroe. Geubeudôh Nabi Musa geucok ju ôn kayée nyan geuupa-upa geupasoe, kon puléh meutamah brat. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, baroe puléh goe ôn kayée nyoe, ya Allah, uroe nyoe pakon meutamah brat?" Peue neujaweueb lé Allah, "Musa, baroe lôn bi idhin ôn kayée nyan jeuet keu ubat. Uroe nyoe hana tapeugah sapeue bak lôn, bék ngon gara-gara ôn kayée lôn padok ngon ôn kayée. Makanya Karena semua itu bisa jadi obat selagi kita nyoe meugantung kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang bi sakét Allah, nyang peupuléh juga Allah. Bék sampai geutanyoe teungku tameusaboh deungon Iblih, tabi keupeurcayaan, tabi makanan keupada Iblih. Iblih nyan teungku tiba masa dia akan cuci tangan. Bék sampai maté dalam keukafiran. Ureuëng nyang mantong peusaboh droe deungon Iblih, ureuëng nyang galak that peusandrong-peusandrong gob, nyoe bak malam nisfu selagi belum bertaubat kepada Allah, amal ibadah mereka tidak diterima oleh Allah. Nauzubillah. Selanjutnya, soe lom nyang han geuteurimong amal ibadah bak malam nisfu. Tanyoe ka lheueh taibadat, ka lheueh talakée amphon bak Allah malam nisfu, taklik-klik tarok ie mata ka lheueh. Bagaimana dengan kelakuan yang pernah geutanyoe kerjakan? Maka tasimak, soe lom nyang han geutueng amal ibadah bak malam nisfu, mereka yang durhaka kepada suami mereka. Nyang rayeuk su bak keu lakoe dah, biôk na mat péng ka rayeuk su, ureuëng inong lawét nyoe meunan. Inoe hana mudah-mudahan. Cok teupot lé, mak lé. Hah? Hati-hati ni. Lakoe geutanyoe beusakét jeuet, teutap lakoe ladang syurga kalian para istri. Na keujadian, ini kisah nyata ya, kisah nyata. Neupeurhatikan. Lakoe gobnyan, maaf. Lakoe gobnyan RBT. RBT, dubna lah penghasilan RBT. Lah peurumoh gobnyan geujak peue kheun bakti, geujak-geujak honor lah. Hana rayeuk su lom. Lagée nyan jitik-tik lamaran, iteurimong gobnyan jeuet keu peugawée. Ka mulai rayeuk su teungku. Iwoe dari dinas, ikheun bak lakoe, "Bang, droeneuh singoh bék lé neukeureuja tadi. Neu-eu na ija lam uroe na eungkot. Neu-eu bu gohlom tagun-tagun siat lôn hék kumita péng." Ka mulai rayeuk su kan? Tapi lakoe tetap sabar. Ini kisah nyata, nyoe kisah nyata. Mudah-mudahan jadi pelajaran buat para istri-istri yang lain, meutuah. Ha? Geusaba lakoe nyan. "Bang, na bu-bu dah, hék lôn mita péng." Bu-bu. Saba that. Singkat kisah. "Bang, na neukalon udeb tanyoe, Bang. Ka mewah kan? Lôn mita péng, Bang. Ngon ie ruoh kumita péng. Meunyoe taharab bak droeneuh, ayat uroe nyoe mubreuh payah tamutang." Teupeh suami meuneukheun lagée nyan ureuëng silôn teupeh. Barang gasoe lakoe jeuet. Kecuali lakoe-lakoe karton nyan ni teupeu-teupeu jih. Meunyoe meunama lakoe-lakoe mantong normal teutap teupeh perasaan gob. Hati-hati nyan bahasa. Sampai meurumpok gaji bonus ikan tu, tinong nyoe. Ka? Watée meurumpok gaji bonus ikheun bak lakoe, "Bang, na hawa neujak u Tanoh Suci?" "Hai hawa, tapi hana péng." "Meuseu lôn ba neujak?" "Hai, meunyoe neuba, lôn jak." Iba lé zaman mata pri. Ka meunan bah ureuëng inong kan lôn peugah ilôn, kan? Payah tateumé ureuëng inong meunan, jameun. Ureuëng nyoe kucai. Saba lakoe nyan. Jak u Tanoh Suci nyoe, di ateueh peusawat. Lam peusawat ideh, di ateueh. Peusawat di ateueh, lam peusawat. Iduek kan saboh pangku dua meunan. Ikheun lé peurumoh, "Bang, neubuka geuh gorden jendela peusawat nyan, ija peusawat, yue buka." Dia kan pakai jendela kan, jeuet angén u yup. Ikheun bak lakoe jih, "Bang, ci neu u yup sigoe." Ka lheueh geu putra. Inoe tateumé eu gob dari ateueh u yup kan. Nyoe gara-gara sinyoe. Meunyoe kon gara-gara sinyoe, jameun tanyoe yup keudroe eu gob di ateueh keudroe. Ha, teumé duek di ateueh, tapi ngon gara-gara sinyoe, maka jih bang, bersyukur droeneuh memiliki istri nyang model-model meunoe. Ilôn hai bersyukur cit keu droeneuh, bék soh that, bék kira soh that lôn, na lah jeuneurob-jeuneurob bagi droen, macam ikheun. Geusaba lam peusawat sampai trok Meukah. Ureuëng silôn teungoh tawaf, teungoh tawaf, teungoh tawaf. Itu mé main mata ngon suami. Ikheun pu. Ya, nah, ya, gara-gara tinong nyoe teumé gila inoe. Hana pun peucék droen. Teukeudi Allah teungku, ka meugoe-goe, meugoe-goe peusakét hati suami, nyan bak tawaf di putaran ketiga, teukeudi Allah. Muka ulée tinong nyan, peurumoh nyan, geubah lé Allah jeuet keu ulée sibén, nauzubillah. Dikeue Ka'bah. Bak soe taneuk lakée amphon ureuëng silôn nyan. Hana peumayang ngon suami. Geutanyoe leubeh suara teungku. Leubeh ôk leubeh su teuh. Meunyoe taikot droen si sapu hai tateumé rasa. Ka jeuet preh. Adeueb Allah. Walau bagaimanapun kondisi suami geutanyoe, dia adalah ladang syurga, jalan untuk kita memperoleh keridaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn, durhaka ngon suami han geutung amal ibadah bak malam nisfu Sya'ban. Selanjutnya, ureueng nyang durhaka kepada orang tua. Durhaka kepada ureueng syik bahaya. Neu lôn peugah kisah biu. Bak kamoe idéh, bak kamoe idéh keujadian. Na saboh keuluwarga, sidroe aneuk muda ngon mak tinggai. Berarti jih ngon mak sagai, aneuk yatim. Aneuk muda nyan cukup gaséh keu mak, cukup sayang keu mak. Ureueng syik lôn, ikeurija bak gob, bak toko beusoe, gaji BO. Tapi watèe woe keurija, sabé jih ibloe putu,